asa dipasahat pamoruonta, pasahathon ma raja ni amangboru. Mauliate, gabe ma jala horas di Tuhanta na martua Debata. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari, ro hami pargellengonmuna Simanullang Si Raja Oloan di bagasan las ni roha, i ma di naung manjalo pamasumasuon borumuna na gabe parumaennami, anaknami na gabe helamuna. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta i anakkonta i na gabe jolma sipatujoloon di jolonta tu joloan ni ari. Marhitehite i amang raja, ro do hami mamboan songon sombanami marhitehite sipanganon, i ma sipanganon na marpanggori, na hot di bilanganna amang raja. Asa las ma rohamu manjalo, songon hata ni natuatua na mandok, sititik ma tong sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo pe tung songon on na boi tarpatupa hami, Tuhanta na martua Debata ma antong manggohi pasupasuna. Songon i ma.